Ыран энергетиксем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1920 ҫулхи декабрӗн 22-мӗшӗнче патшалӑх электрификаци планне йышӑннӑ. Паян ку тытӑм инновацисене пурнӑҫа кӗртет. Ҫак кунсенче ҫеҫ Чӑвашэнерго предприятире энергетика тытӑмӗн центрӗ хута кайрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫак видеоэкран ҫинче пӗтӗм республикӑн энергетика системи алӑ тупанӗ ҫинчи пек. Кунта хула, ял подстанцийӗсене электричество ҫитерекен сетьсене сӑнланӑ. Вӗсем мӗнле ӗҫлени ҫинчен информаци ятарлӑ пульт ҫине килет. Енчен те республикӑри пӗр-пӗр электростанцире пӑтӑрмах сиксе тухрӗ пулсан, специалистсем патне вӑл хыпар тӳрех ҫитет. Ҫакӑн хыҫҫӑнах юсав бригадисем ӗҫе тытӑнаҫҫӗ. Мӗн пулнине тата оборудование мӗнлерех юсамаллине Шупашкарти экспертсем ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫакнашкал аппаратура Атӑлҫи тӑрӑхӗнче урӑх ҫук. Ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Комплекса вӗҫев управленипе танлаштарма пулать. Предприятире ӗҫлекен специалистсен тӗп тӗллевӗ пӗрлӗхлӗ системӑна тӗрӗслесе тӑрасси. Ку залра диспетчерсем талӑкӗпех хуралта тӑраҫҫӗ. Пулас диспетчерсене те кунтах вӗрентеҫҫӗ. Чи малтанах хӑнӑхмалли аварисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах компьютер программине пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тепӗр подстанцине те ҫитсе курчӗ. Кунта та пӗтӗмпех ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Реле, трансформаторсем электричество привочӗ урлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ку мел специалистсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет, ӗҫ-пуҫа аякран йӗркелеме пулӑшать. Кунта вӑй хуракансене паянхи кун ҫакнашкал аппаратура пурри ҫӑмӑллӑх кӳрет. 10 ҫул каялла вӗсем кун пирки шутлама та пултарайман. Подстанци малтанах кивӗ техникӑпа ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫӗнчен хулари заводсен, больницӑсен, ҫынсем пурӑнакан ҫуртсен тӗрӗс-тӗкелӗ килнӗрен подстанцие тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев пулас энергетиксене хатӗрлекен Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пулчӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Нумай пулмасть кунта тӗпрен юсав ӗҫне ирттернӗ. Техникумра вӗренекенсем ҫӗнӗ йышши лабораторисенче ӑс пухаҫҫӗ. Ку вӗренӳ заведенийӗшӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра техникумра полигон вырнаҫтарасшӑн. Ку лаптӑкра ӑслӑ ҫуртӑн моделӗ хӑпарӗ. Унта ӑшӑ паракан ҫӗнӗ хатӗрсем, энергине перекетлемелли модульсем хатӗрлӗҫ. Ӑслӑ ҫурта тепӗр 3 ҫултан хута яраҫҫӗ. Техникумри ӗҫ-пуҫпа паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ кунти студентсем профессие тӗрӗс суйласа илни ҫинчен, энергетик яланах ӗҫ вырӑнӗ тупма пултарни пирки каларӗ. Мӗншӗн тесен 30 ҫул каялла Михаил Игнатьев хӑй те ҫак техникумра алла диплом илнӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.